Pinaka genah wisata sané kasup ring jagaté, Bali majanten karauhin wisatawan saking makudang-kudang panegara. Antuk punika, panureksan majeng wisatawan dura negara patut setata kalaksanayang sajeroning ngluputang kriminalitas sané prasida kalaksanayang para turis. Manut pelaku pariwisata Panu Dianakun, kriminalitas sané kalaksanayang para turis kajantenang akéh kapanggihin ring pungkuran puniki. Napi malih wisatawan punika sampun sué jenek ring Bali. Parindikan sakadi punika patut katureksain becik angga imigrasi, kepolisian, wiadin sané madué amongan ring parindikan punika. Parikrama sané kalaksanayang wisatawan ring hotél, vila wiadin kontrakan mangda setata katureksain becik. Kerja kriminal itu bisa macam-macam, cybercrime kemarin, ada yang ngerampok, ada itu-itu, bohongi, buka ATM, bobol ATM. Nah, ini imigrasi dan lingkungan masyarakat harus menjaga lingkungannya, mulai dari lurah, kelian dinas, kelian banjar, desa pakraman, harus mulai turun. Dan kebetulan juga ada, apa namanya, polisi yang ngurus orang asing. Sebetulnya ini memang perlu diawasi. Waktu datang itu kapan, dia kan bebas visa kan tidak lama kan, cuma 1 bulan. Harus tahu si A, si B itu 1 bulan ini dia harus pergi ke luar negeri lagi, pulang ke negaranya. Yang ini yang diawasi. Ini efek samping dari bebas visa. Panu Dianakun ngaptiang, angga imigrasi prasida nureksain becik pangrauh wisatawan dura negara, rikalané ngranjing ring Bandara Ngurah Rai. WNA sané ngranjing ring Bali majanten patut madué tetujon sané tinas, inggihan ring bisnis wiadin masesanjan. Mangda sampunang pangrauh wisatawan punika ka Bali madué tetujon sané kaon, inggihan ring kriminalitas wiadin pangédar narkoba, wiadin parisolah kaon sané tiosan. Agus Sudiatmika.